lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Trinity Gvray mòngzv̀ròng vtōshì laq lú ni. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity bóy lvbán nár ni íe. Yalvbán taq nø Gvray tiq góng taq vshø̀m gǿ vl Trinity, Trinita tvrà dang svng dvshvng nø nònggùn zi mvyø̄e. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Gvray tiq góng taq vshø̀m gǿ vl Trinity, Trinita tvrà dang dvshvng mvyǿ we taq mvdv̀m kaq tá lú nì we Trinita wakà nø Latin kàru chv̀ng Trinitas wa kàru chv̀ng taqkèní íe. English kà taqkèní nø Trinity wa shǿnshìe. Nøngmaq rvcv́ng cèrìò kv́mnøt angké mvpvng døngman lùng fundamental truth nø Gvray tiq pè taq vshø̀m gǿ Trinity vl lùng íe. Yalùng nø ring vtvng gv̀mla lùng íe. Trinity nø bashà cv́ngzàcè ang dvjà taqkèní tiqdvtv̀ng vl lùng íe. Bashà rìò cíngrv́n yv̄m bvnyaí cíngrv̄n lúnlv́m rvzaqe. Vkàngpè Yesu Kristuí shvngøt dvtú svna yv́ng kèní wa yalùng ring vtvng gv̀mla mè svng tá lú nì lùng íe. Yalùng gv̀mla taq vpè angcè pè shànshér pvlàcè wa we vshø̀m gǿ vl lùng íe. Vrá nø Gvray tiq pè tiq lùng wa Gvray tiq pè divine nature tiq lùng taq ang gǿ ku vshø̀m gǿ v̄le. Inìgø Gvray Gvsvng nø tiq lùng wa íe wa kà íe. Tiqkvtkvt tiq pè nvng ang gǿ wa kà chv̀ng shìnì we taq vlé sháìe. Wervt Gvray tiq gǿ pè vshø̀m gǿ wa vlé nø shǿn sháìe. Wervt vbóng vtuk dø lv́ng ràìe. Vlé mvdaq we kàru í lùng svng dvdvm vshvt ràe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Trinity mø̀íni Trinita nø tiq lùng wa í we Gvrayò gv̀mla lùng svng vtv́nāe. Ang gǿ ku vshø̀m gǿ vl nìgø tiq pè taq wa bongzøp íe wa kà íe. Yalòng nø bashà rvcv́ngcè cíngrv́n yv̄n bvnya taqkèní mvcíng mvrv̀rshì we rvnaq vtvng gv̀mla mè íe. Katolik shvngø̀mré dvrá kàru buk mè mv́r rø̀gø̀m CCC 253 kèní 255 taq Trinity tvrà mvme vpǿnshaq dvtv̄nshaq íe. Trinity tvrà nø nøngmaqò kv́mrà doctrine tiq lòng gø íe. Trinita taq vl we vshø̀m gǿ nø tiq gǿ nvng tiq gǿ màbóng. Ang gǿ ku màbóng we ínìgø ngór dvgùng gùngshv̀ng we taq nø dvchá íe. Vpè angcè pè shànshér pvlàcè vshø̀m gǿ nø tasv̀ng tàle vzø̀m vzvpme. Vrá nø Trinita mvshǿr yalòng nár angni nø shànshér we Trinity, Trinita svng angni tiqni ku mvcvtshì nø noqngø̀m shvgù nì we vpǿ shvring shvtàì we lvbán wa nø nøngmaqò shvngø̀mré angké taqkèní mvcvt yà ngà we angni tiqni gø íe. Trinity svng noqngø̀m shvgùn shvring shvtàì lòng nø vpè angcè pè shànshér pvlàcè svng tiqdø dvchá noqngø̀m shvgùn shvring shvtàì lòng íe. Trinity tvrà svng èshø̀n lú ngò dvgvp Trinityí wáshì bv̀nlì rì svng vtv́nā we wáshì kvt wa téwa nøngmaqí cíngrv̀l lúnlv́m v̄le. Ang dongcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp tiq taq Vpè Gvray svng í muqlàng rvgaq í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng má nòe. Vní taq angcè pè nø bashà cv́ngzàcè wáshì taqsórí wurgang mvdv̀mshì bǿì. Zuná mì nø mònggv̀n bashà rvcv́ngcèrì kaq svng shìwvt mvrà vdùng kèní chut èchv́ng bǿshà. Vshø̀m taq shànshér pvlàcè nø mònggv̀n rvgaq tø̀m svng dí dvzá rò we vhǿmò gǿ í nø dvshàn dvshér gø̀nshaq jejú zi nøt shvlø̀m lún gǿ wa shø̀ nìnø shvgùn shvring shvtàì lòng íe. Vrá nø jø̀mmòngkà taq vshø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity tvrà dang yv́ng lúnshìe. Tiq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 1 tut 26 ciq vdùng taq Gvrayí nøngmaq shø̀ngmvng í dv̀ng wa cà nìnø nøngmaq mv̀rshv̀m dø cv́ngzàcè má nì. Vní taq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 11 tut 7 ciq vdùng taq só nøngmaq lashìá mì nø angmaq nø angmaq kà màzakélv́m dvpvt angmaq tagǿ takà shø̀n dvzv́rá mì wae. Vshø̀m taq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq vdùng taq muqlàng dvzv́r Gabrielaqí nø Maria svng shv̀ngkà shvlá dvtáò nø shànshér pvlàcèò ngór dvgùng pùngbàng kùngà vzv̀m tvràrì vbáe. Vbì taq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 16 ciq kèní 17 ciq vdùng taq Yesu tìløp kv́mshì dvgvp shànshér pvlàcè lashì daqí. Pungwà taq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 18 tut vdùng taq Yesu angí ni shànshér pvlàcèò tvrà dang svng shø̀n yà ngà. Vchuq taq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 19 ciq vdùng taq Vkàngpè Yesuí nø dvzá pèla svng Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní tìløp sakramentu svng zí lúnlv́m dvkv́m yà ngà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m taqkèní gø Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvray tvrà svng shvngø̀mré mèkèní shvngøt dvtú we vdùng taq cíng rv̀n nø pvlàcè jejú gø̀mla chutchv́ng we jejú gø̀nshaq kv́mnøt vtoshì lún bǿshà. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq cúnshaqì we lvpat taq nøngmaqí vtoshì lún bǿshà we pvlàcè gø̀nshaq jejú sakramentu jejúrì svng vpǿ shvring taqsórí Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè shø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity svng shvgùn shvring noqngø mì nø kv́mnøt jó nònggùng kùngwà lushàí wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkv́m yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkv́m yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt Vpè angcè lòng zà pè dø dì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè. Angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we. Rvgaq tø̀m svng dvpvt. Chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa. Gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl. Muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we. Kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt shànshér kàru vrūshú bìgǿò mvtú dv̀ngrì svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq Màtíí vrū yv̀ngà we shànshér kàru nø AD 50 nǿng taq vrū yv̀ngà. Vní Màkóí vrū yv̀ngà we shànshér kàru nø AD 64 nǿng taq vrū yv̀ngà. Vshø̀m Lukáí vrū yv̀ngà we shànshér kàru nø AD 65 nǿng taq vrū yv̀ngà. Vbì Yohaní vrū yv̀ngà we shànshér kàru nø AD 95 nǿng taq vrū yv̀ngà. Màtí nø Galili yv́ng kèní í nø Alpeu angcè pè Lewi í nø kuyà gúnshú tiq pè íe. Luka 5 tut 27 taq wemèpvng Yesu búngá mì nø Lewi túò we kuyà gúnshú tiq pè kuyà gún chø̀m yv́ng rung daq we svng angí yv́ng bǿà nìnø ang kaq ngà svng ècv̀n rà a lò we. Weni kèní Màtí nø coqcv́n 12 pè yv́ng vbá yv̀ngì. Màtí nø vkàngpè Yesuí dvshvng yv̀ngà we mòngkàrì svng mvdø̀ng vrū yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré nø Màtíí vrū yv̀ngà we shànshér kàru svng gvray mòngkà shvngøt we taq mvdø̀ng lvng yv̀ngà. Màtíí nø Israel dvcìrì svng dvkv́m yv̀ngà we chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu jø̀ngjǿng í we svng shá dvzv́r mvyǿ rvt vrū yv̀ngà we íe. Màtí nø Palestine, Ethiopia, Basha, Syria, Greek, Ireland rì kaq tvríshì nø gvray mòngkà dvshvng yv̀ngà. Màkó nø shvrúngshú dvcìrì kèní í nø Cyprus yv́ng kèní íe. Aramaic dvcì gònò nø Greek kà gø shá yv̀ngà we tiq gø íe. Màkó nø coqcv́n 12 pè yv́ng màbá we ínìgø coqcv́nrì nvng tiqdø vl yv̀ngì rvt vkàngpè gvrayó lvpat dvngrì svng shá yv̀ngà we íe. Coqcv́n Piter mòngkà dvshvng we rvtø̀ kàtvléng we taq dvzø̀mshì yv̀ngì. Piter wur taq tìløp kv́m dvshv́lshì nø shvngø̀mré wáshì yv̀ngì. 1 Piter 5 tut 13 ciq. Màkóí nø vkàngpè Yesu dvgùng dvtv̀nshì we dv́ng mvdø̀ng vrū yv̀ngà. Wemèpvng Alexandria myuqò shvrado wáshì rvtø̀ vkàngpè dvpvt gønshaq dvbúmshì shì yv̀ngì. Luka nø Greek dvcì kèní í nø Syria Antioch yv́ng kèní íe. Luka nø zìsvrà tiq pè gø í yv̀ngì. Luka nø vkàngpè Yesuó coqcv́n 12 pè yv́ng màbá we ínìgø Antioch yv́ng mòngkà dvshvngò we coqcv́nrì taqkèní gvray mòngkà nvng gvray dang cv̀nshì nø shvngø̀mré tiq gø wáshì yv̀ngì nø coqcv́nrì mèpvng cv̀n yv̀ngì. Lukaí nø vkàngpè Yesuí wà yv̀ngà we mvshǿrì svng mvdø̀ng vrū yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Yohan, Màkó 1 tut 20 ciq, Màtí 27 tut 56 ciq, Màkó 1 tut 18 ciq yv̀ngø. Yohan nø Zebedi nvng Salome maqò angcè pè, Yohan Yaku angnv̄m pè íe. Angpè nø ngà vkwè we vsvng í rvt, angcè pèní svng gø ngà vkwè we paqzí shvngøt yv̀ngà. Yaku nvng angnv̄m pè Yohan svng kàngpè Yesuí yv̀ng bǿà kvt, angní nv̀m svng gòò nìnø angpè svng cà làngò nø ang mèpvng cv̀n bøà. Yohan nø coqcv́n 12 pè yv́ng vbá nø døngku màshvzøngshì we gùchv̀ngré tiq pè íe. Vkàngpè Yesuí shóng vtv̀ng we coqcv́n tiq pè gø í yv̀ngì. Yohan nø Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt we dv́ng, Vkàngpè Yesu cun bǿí we dv́ng shvngbe shá yv̀ngà we tiq pè í yv̀ngì. Yohaní nø Mati, Marko, Luka maqí vrū yv̀ngà we Gvray mòngkà shv̀ngbuk yv́ng màbá we Vkàngpè Yesuò tvrà rì svng mvdø̀ng vrū yv̀ngà we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ìnggø̀ng mø̀pàì nà zvng vkvpshì ngè. Mònggv̀n yà màikàì ngà plónshì lv́ng kàngkv́m mø̀. Màìmvn vn yv̀ng dì nø ngà plónshì màì nø shì ngè. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ìnggø̀ng mø̀pàì nà zvng vkvpshì ngè. Mònggv̀n yà màikàì ngà plónshì lv́ng kàngkv́m mø̀. Màìmvn vn yv̀ng dì nø ngà plónshì màì nø shì ngè. Èdìshì kàngkv́m mø̀ nà zvng nà lún bø̀ng nvng bwàì. Kàngkv́m mø̀ nà zvng kà shvlung kàngkv́m mø̀ jejú zvng. O awvng nø sùnø gvbùng ngè. Plónshì angzvn èdvng svkàì sùnø gv̀mtàì gv̀mbø vdòngkàì. Plónshì laq lún vkàngkv́m mø̀ è nvt zvn ngà zvng nà nøt zvng. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ìnggø̀ng mø̀pàì nà zvng vkvpshì ngè. Mònggv̀n yà màikàì ngà plónshì lv́ng kàngkv́m mø̀. Màìmvn vn yv̀ng dì nø ngà plónshì màì nø shì ngè. Èdìshì kàngkv́m mø̀ nà zvng nà lún bø̀ng nvng bwàì. Kàngkv́m mø̀ nà zvng kà shvlung kàngkv́m mø̀ jejú zvng. O awvng nø sùnø gvbùng ngè. Plónshì angzvn èdvng svkàì sùnø gv̀mtàì gv̀mbø vdòngkàì. Plónshì laq lún vkàngkv́m mø̀ è nvt zvn ngà zvng nà nøt zvng. Èdìshì kàngkv́m mø̀ nà zvng nà lún bø̀ng nvng bwàì. Kàngkv́m mø̀ nà zvng kà shvlung kàngkv́m mø̀ jejú zvng. O awvng nø sùnø gvbùng ngè. Plónshì angzvn èdvng svkàì sùnø gv̀mtàì gv̀mbø vdòngkàì. Plónshì laq lún vkàngkv́m mø̀ è nvt zvn ngà zvng nà nøt zvng. Nvt zvn ngà zvng. nø vsvr wawa dvt nø ju vjvng taq byvng yvng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rì tvrà taq nèmvnø v̄le yv̀ngà. Vkàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngnøt ni ngà mèkvngà. Shvngnøt angkvm pè a. Shvngnøt